Sljedeći gost u studiju je vojno-politički komentator lista Politika Miroslav Lazanski. Kolega Lazanski, dobro večer. Dobro večer. Da li se i vi slažete sa konstatacijom da je u Hrvatskoj povampiren fašizam? Kada se govori o ratu u Jugoslaviji, onda se možda treba preciznije odrediti da je zapravo to sukob između fašizma u Europi i Jugoslavije. Zapravo fašizam u svom pojavnom obliku koji se pojavio u nekim zemljama Europe najviše se zapravo eksponirao upravo na području Hrvatske i to je naravno dovelo do ovog ratnog sukoba kojeg smo danas svjedoci. Vidjeli smo iz ovoga priloga, ljudi su ogorčeni armijom. To je jedan klin za one koji ne znaju, koji ide preko Daruvara, Grubišnog polja i završava gore u onome špicu prema Bjelovaru, srpskih sela. I očito je da je namjera da se taj klin očisti, da se otupi, da se izravna dole negdje ispod Pakraca. Kakve snage su Jugoslavenske narodne armije locirane na tom prostoru i da li ih uopšte ima? Tu su locirane snage Banjalučkog korpusa, no međutim, kao što je manje više poznato, Jugoslavenska narodna armija ima velikih problema sa brojnim stanjem. Naime, armija je u nekoliko zadnjih godina smanjivala upravo zbog financijskih poteškoća, smanjila svoje brojno stanje za oko 30%, da bi u zadnje vrijeme imala probleme sa regrutima. Naime, iz Slovenije regruti već odavno ne dolaze, iz Hrvatske također, Bosna i Hercegovina je također stopirala slanje regruta, Makedonija drži regrute samo na području Makedonije, znači ostalo je ono što se može odazvati pozivu vojsku sa teritorija Bosne i Hercegovine, prije svega krajevi gdje živi srpski narod, i iz Crne Gore i iz Srbije. Prema tome, Jugoslavijska narodna armija sa ovim sadašnjim brojnim stanjem teško da može držati sva ratišta i sve područje, sve neuralgične tačke pod kontrolom, jer dobar dio armije mora da ostane na Kosovu zbog potencijalnog žarišta tamo, dio armije naravno i u području Sandžaka, jedan dio na granici prema Bugarskoj, nešto je ostalo u Makedoniji, ostalo u Bosni i Hercegovini koja je isto također vrlo rovita. Prema tome, s onim čime se raspolaže u uslovima kada rat zvanično nije objavljen, ratno stanje niko nije proglasio, Jugoslavijska narodna armija ima i sljedećih problema sa rezervistima. Naime, zadnjih dana je očito da rezervisti koji dolaze u jedinice, aktivne jedinice armije na ispomoći kao popuna, jednostavno ne žele da se bore i napuštaju te jedinice. Tako da, recimo, odziv rezervista iz Vojvodine je vrlo dobar, odziv rezervista iz Beograda također zadovoljava, dok su problemi dosta sa rezervistima iz područja centralne Srbije. Tako da, recimo, upravo na području Banjalučkog korpusa zapravo tamo imate situaciju da se bore samo teritorijalci sa tog područja i aktivne jedinice Jugoslavijske narodne armije. U globalu, kada se gleda cijelu, recimo, liniju fronta između Osijeka i Vinkovaca, praktično drži samo aktivna armija, odnosno ovi golobradi mladići od 18-19 godina. Vrlo je zanimljiva pojava, recimo, da se upravo ti mladići koji su u sastavu aktivnih, odnosno regularne vojske Jugoslavijske narodne armije bore fantastično i drže odlično. To ste u osnovu imali priliku da vidite iz snimaka večeras u Dnevniku prilikom posjeta roditelja njima u blokiranim kasarnama na području Republike Hrvatske. Prema tome, ti mladići od 18 godina bolje se bore nego ovi rezervisti od recimo 26 pa nadalje godina. Razloga ima više. U javnosti je nesmotreno izišlo jedno saopštenje o tome da se na frontu ostaje 45 dana rezervisti, iako to niko zvanično iz Saveznog sekretarijata za narodnu odbranu niti je javno rekao, niti je obećao. Zna se da jedinicama na frontu, kako aktivnim jedinicama, tako i rezervistima, prije svega komanduju aktivne starešine Jugoslavijske narodne armije, odnosno SSNO. Prema tome, jedino je i on ovlašten da kaže tako saopštenje. Međutim, ljudi kad dođu rezervisti na front, onda kalkuliraju obično. Ako neko ostane 10 dana pa preživi, onda kaže ima još 35 dana i što više vrijeme odmiče, on sve više i više logično čuva svoj život, jer praktično to je u ljudskoj psihi i prirodi da niko ne želi da pogine zadnjih 3-4 dana prije nego što mu istekne tih famoznih 45 dana koje nigdje nikome niti su javno obećani, niti su ikakvim propisom regulisani. To je jedno. S druge strane, interesantna je ta pojava da rezervisti pronalaze razne izgovore da se vraćaju sa linije fronta, te kao, ne znam, oružje nije dobro, a svi koji se vraćaju nastoje da to isto oružje za koje kažu da nije dobro ponesu svojim kućama. Osim toga, naravno, i političke stranke su pridonijele svojim nemuštim saopštenjima i sa menjanjem svojih ratnih, da tako kažem, ciljeva i strateških
dosega i ciljeva unazad 6 mjeseci dosta su reterirale stranke pojedine, tako da se sve to zapravo prelama kroz stanje na frontu. S druge strane, paravojne formacije Republike Hrvatske nemaju takvih problema, oni imaju državu iza sebe, poznato da Jugoslavijska narodna armija praktično ratuje bez države iza sebe. Znači, u Hrvatskoj manje više proglašena opšta mobilizacija, strogo se vodi računa da se ne izbjegava poziv u paravojne formacije, znači sankcije su vrlo rigorozne, propaganda stoji apsolutno iza paravojnih formacija Republike Hrvatske i praktično je cjelokupni državni mehanizam iza te armije koja ratuje. Ovdje u Srbiji se može vrlo često naići na priču da se Srbi koji su rođeni tamo, Srbi dakle u krajinama, ne bore, da ih nema tamo. Koliko ja imam informacija, kompletnu Baniju su upravo očistile jedinice teritorijalne obrane na Baniji. Prema tome, tu je bila relativno mala pomoć Jugoslovenske narodne armije, nego su upravo teritorijalci iz tog područja oslobodili svoje krajeve. Da li Jugoslovenska narodna armija odstupa od pozicija koje je osvojila, ne računajući odstupanje iz kasarni koje su napuštene? Gledajte, Jugoslovenska narodna armija sve ono što je u borbi, pozicije i linije koje je dosegla, apsolutno nije napustila. Nema praktično niti jedne jedine jedinice koja se povukla sa položaja, naravno u sklopu nekih pregovora i to je bilo moguće, ali niti jedan položaj pod borbom i recimo potisnuta u borbi Jugoslovenska narodna armija nije napustila. Činjenica je vrlo zanimljiva i to recimo kada se gleda u postupcima zarobljavanja. Preko 1000 pripadnika paravojnih formacija Republike Hrvatske, znači i Zbora Narodne garde i MUP-a Hrvatske, više od njih 1000, praktično skoro svi koji su zarobljeni su u borbi. Kada gledate procentualno zarobljene pripadnike Jugoslovenske narodne armije, 80% njih je zarobljeno praktično u kasarnama koje su bile blokirane, 15% je recimo pokupljeno kod kuća na raznim vrstama odmora i bolovanja, a samo 5% je zarobljeno u borbi. Tako da nema niti jedne jedinice Jugoslovenske narodne armije koja je zarobljena ili predala se, a da je imala borbeni kontakt sa protivničkim snagama. Sve one trupe Jugoslovenske narodne armije koje su ušle u borbeni kontakt sa protivnikom izdržale su na svojim položajima. Prema vašim procjenama, da li bi Hrvatska armija da izbije na granice Avnojske Hrvatske zaustavila se na tim granicama? Pa pošto se radi očito o sukobu fašizma, evropskog fašizma i Jugoslavije, očito da su strategije dugoročne i da su ciljevi dalekometniji. Prema tome, svi oni koji se zavaravaju da bi se rat mogao zaustaviti kod Šida, recimo negdje daleko na području Republike Hrvatske, na nekoj novoj imaginarnoj granici, mislim da se varaju, da nisu u pravu i da bi se teret borbi u takvim okolnostima vrlo lako mogao preneti i do Drine, a i pitanje da li bi se tu mogao zaustaviti. Još jedan podatak je vrlo interesantan, upravo gledali smo ove priloge malo ranije. Interesantan je podatak do kojeg smo danas imali priliku da dođemo, to je o procentima poginulih i ranjenih starešina i vojnika. Obično se smatra da u ratu je relativno prihvatljivo za svaku armiju da joj gine 5% starešina. Prema dosadašnjim saznanjima u redovima Jugoslovenske narodne armije gine u prosjeku 31% starešina, znači 6 puta više nego što je normalno, a vidjeli ste večeras je i poginuo general Bratić, Mladen Bratić, komandant Novosadskog korpusa. Ranije, prije toga je poginuo admiral Đurović, teško je ranjen general Cokić. Prema tome, protesti o tome da starešine nisu dovoljno prisutne u prvim borbenim linijama, mislim da ne stoje i ne odgovaraju činjeničnom stanju. Mislim da su prisutni, kao što govore i ovi fakti koje smo imali večeras priliku da vidimo i u dnevniku. Očito je da se efikasno protiv ovoga fašizma može boriti samo Jugoslovenska narodna armija sa svim svojim efektivima. Kako je pomoći? Pomoći se može na nekoliko načina. Prije svega to da shvatimo jednostavno da je to jedina oružana sila koja je još uvijek sposobna da na ovim područjima u Evropi zaustavi evropski fašizam, čiji su eksponenti paravojne formacije Republike Hrvatske. Pomoći joj se naravno treba i u svježim idejama, jer Jugoslovenska narodna armija isto ovako statično kako ratuje, na taj način se ne može dugo održati na ovim pozicijama.
Znači, treba izvesti neke ofanzivnije operacije, koristiti vazdušne desantne, koristiti vertikalni manevar, helikopterske desante, ne ukopavati tenkove, jer tenkovi nisu za ukopavanje, tenkovi su za borbu u pokretu, koristiti tu snagu manevra, snagu vatre. Naravno, uz sve to treba imati i vojnike, međutim, kao što vidimo, rezervisti taj rat doživljavaju kao da je to rat na nekoj drugoj planeti, a ne rat koji se svih nas tiče i koji bi vrlo brzo mogao da nam pokuca i na vrate. Kojo Lazenski, hvala.